He tiwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere, waiho pai o te poti manuherekia te oha a Marutāhuna, ua kōwhaowhao hei te ata ka maomao atu hei te ahiahi. Rawe ki ēnei rohe āpōpō ko Tengitengi ahu mai ana i te tonga māwhiti, hāuaua ki Piopiotahi a te ahiahi pō. E oho ana ēnei rohe ki te taitai ata āpōpō engari e kore e roa, Ka paki e hoa mā, ka paki ki te nuinga o koutou. Paki ki ēnei rohe hei te ata pōpō engari ka tae ki ngā haora o te ahiahi ka kēkēao haere, kātahi ka heke te kōua. Ā, ka tau te ua tātāriki ki ēnei rohe i ētahi wā pōpō engari eke rawa ki te ahiahi i tōna tikanga kia tāhaohao haere, kia paki haere ki ētahi. Matatea ana te rangi ki runga ake i a koutou o ēnei rohe mō te roanga o te ata, ahiahi noa, Ko te hāuaua te hoa haere o ētahi. Kirikiriroa Whitianga Tāmaki Makaurau, Mao ki Uaua ki Mao Whangārei Paihia Kaitaia, Ua i te pūaotanga ki te kākarauritanga.